Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar báiyain, bála asó né? Te aziya kessú hotá hoiyum, añárar hálot beci nazuk. Te duniyar mazé ekkán mesal diya za. Duniya ennán mazé thaim aile, thaime fáisala gore, honnán hondilla óiye de yián. Te thaim hárikke aiyé, engori kismotor hotá hoidde no sai abar. Mani in hotá in hodún duniyabi hotá hoidde. Te duniya ennán mazé zattú thiañ asé, doulot asé, zattún ki asé, dec asé, zobin asé, endilla dóro nationality asé. Te hítara decide gorí fare de, mani ki, hondilla óibo fáisala, hondilla no óibo. Te yíanolla buli yóre, añí afsos gorí yóre aziya video banair. No banaitam, video bile raite mon no accíl, duniyar hálot beci hóraf. Añárar hálot, bidecor mazé dinor hálot, eddur cúndor nai. Touba ailam, onora hoiba de, kora hazi giyói, en hoiba. Te yíanor duara aiccí. Te ehón kessú hotá hoi, añára zottór mazé bidecor mazé así, bidecor hálot, foila cúrur mazé hoi, yar baade nizor koumor hálot hoiyum. Bidecor mazé añára así de dec yíanor mazé, añárare beci nafrot gore, beci gínai gore, beci komzur, mojbur, gorif, hóraf moni endilla nozor kessú maincé gore. Beggúnor bodnam gore modde no, kessú maincé gore. Mogor hér bútore zodi buzái zanile, hoi zanile, cáyed hítara yó buzi fare. Kiyólla hoilé, añáre aziya uggwá e decor sorkari hélaf gari solonnan, endilla document sára, endilla hono license ók, endilla hono sis ók no tákile dóre. Te héndilla mamala mazé aziya añáre dóijje. Dóri yóre, añár loi yóre bout hotún, 1 gonta foijjonto tara hotábatta hoiye añí maitti. Hoile dóri yóre añí 10 minit hotábatta no hoi. Te héçe ítara añáre hoódde, "Tui ki?" Añí hoódde, "Añí Rohingya." Te ítara añáre bidi bidi hái hoódde, "Ibá ki?" Añí hoódde, "Ibá Rohingya no." "Tui keéngori hoó faros?" Añí hoódde, "Ibá Rohingya no." Andasor uore manúic uggwáre dekí yóre Rohingya hoónnan yián óit no fare, yián sóiyi óit no fare, en hoi. Yar baade dóro er ekkán dóñr ekkán mochúr ekkán nam accíl, yar age guzori giyé de zomanar mazé. Lone Tiger hoódde ibá honnó, en hoór. Añí hoódde ite yó Rohingya no. Rohingya óit no fare, ite uggwá kafiya, kaippa, Bormar mola bengor, en hoiyé. Te yar baade aró bout manúic ókkolor hosuri video in daháiye, añí hoódde in bilkul Rohingya no. Te Indonesiar uggwá video daháiye, zibar mazé bát aró diya foribó, fet no bore, en hoiyé de hotá yián. Te yián zottór mazé daháiye, añí hoódde ibá Rohingya. Te keéngori hoó faros, añí hoódde añí uggwá social media mazé ham gorí de uggwá manúic. Te añáttun eddur zankari asé de, honnán sóhi, honnán golot. Añár koumore añí zodi héndilla muntu muntu tiyai yóre zodi añí sual juab goille, añí hoi farim de ibá Rohingya no niki, Rohingya no. Te ere zedún niki Selayang mazé ya oinno oinno zaga mazé asé de koum in aksoriyot Rohingya no. Zedún ere hórat mager in aksoriyot Rohingya no. Cáyed óit fare kessú percent Rohingya óit fare, héndilla hoi. Yar baade ar zedún niki añárare nafrot gorer, sisinore hoór. Te hoór añí hoódde añí uggwá cóñço manúic, uggwá niroc manúic, añí inor babute hotá hoito no sai, ar nize yó inor babute discuss goitto no sai. Kiyólla hoilé, añára zottór mazé onorar decor mazé así, añárattun onorare respect gora foribó, onorar sorkarore, kanunore, ya decor public ore añárattun respect gora foribó. Ei saippá añárattun honó ekkán bul ói táibo, hotábattar maiddome. Ei saippá hotá hoilé kessú bul ói zaibo, ei saippá dóre no hoi. Héndilla hoi juab di. Tar baade añáre hoódde tui ki goros? Añí hoódde añí uggwá yar age beci deri ór, 2016-17 lóti yóre añár koumore zottór mazé zulum goijje. Añí mani social media mazé aiyóre koumor hálot hísabe añí kessú hotábatta hoitam social media mazé. Te híyanor maiddome añáttu eddur experience asé de, hon manúic Rohingya, hon manúic Rohingya no, híyan añí zani. En hoiyóre zottór mazé buzai di, yar baade beci kúci óiye, kúci óiyore hoódde añáratte golot báfi de, héndilla ítara zahir goijje. Te yar baade aró bout héndilla añár zibonor mazé añí ede así de zaga yar mazé bout añár loi ere decítta manúic mate añci, inore añára zeddur fari eddur hoi. Te ehón baharhal problem ki óiye hoilé añáralla, añára e decor mazé UN card dóri táki de. Te UN card dóri táki de hísabe añárattun e decor mazé gari gura solaibolla héndilla ijazot nai. Ya honó ekkán business goríbolla, códori goríbolla añárattun héndilla ijazot nai. Te zottór mazé nai, añára zottór mazé fet uggwá asé, gór bari sola forer. En hoiyóre, añárattú zottór mazé hamot za fore, áñçi áñçi zaile. Binnal lóti hañzi no fán áñçile yó hamor zaga foijjonto no foóñsibo de héndilla hodún zagar mazé añárattun hálot mojburir mazé gari, motorcycle in sola fore. Yar baade añárare hín loi lot faile dóre. Dóre de yíanore añára hondilla goríyore hótom goríyum, ar hondilla goríyore añára yíanottún basiyum. Cáyed añár hotá gán onorattún feñdera laibo. Motor tákile motor yían no solaiyó, gari tákile gari yían no solaiyó, tóba e decor kanunor hélaf no goríyo. Yían hoilé añára zeddur buzí farir hálot, situation, Yiánor maiddome buzí faijjí de, añárattún bilkúl hók nai de gari gura solaibolla, yar baade hon sodori bebsa goríbolla. Ar añára dua goijjum de, añáráre Allaye sóhi salamot oinno ekkán country mazé foóñsai di fán loi zaibólla. Yar baade añára zodi zattú hasti asé, zattú héçam asé, zattú foicá asé, te nizor nizor rasta ektiyar goríyore faille dec yíanottún zaile beci behétor óibo. Yían añár ekkán rai. Kiyá hoilé arekkán hotá, jo dhar geya, umar geya, endilla ekkán hotá. Mogor añára kiyá hoilé dhorai de, kiyólla hoilé añárattún e decor mazé kessú nai. Añára bazile añáráre suroiya nai. Añára hosúri goille kes matár uore uthile, yíanore át diyore nelai fare de héndilla manúic beci hom. Te hísab goríyore nizore nize no dhoraile dhorai fán goríyore ficcá za gorí halotor mojburir mazé. Te etodin fán video no banai kiyólla hoilé, Idor time ot lotiyore Rohingyar situation in beci halot fedar óiye, Idor agottú loti. Te yíanore buziyore añára video tidiyo no banai. Te eddur ar kessú añí hotá hoi onoráre, onora añárar koumor hero ókkol ziín mora bútore táke, iínoré añára beggúne respect gorí, izzot gorí, ar beggúne añára ítararé bálobaci, yar baade ítararé añára foicá horí modot gorí. Beggúne, añí zone no sai abar. Te ere kessú hotá hoódde fúinnon de uggúa báiye, uggúa channel or mazé, zibáre onora sino, Shabbir bái hoiyóre zibá asé, íbar channel or mazé hotá gán hoiyé. Ítara bóle, here, moidanor mazé zabar somot mazé hombol tombol no de, dóro, kessú sára, dur mazé, ítarare lorair moidanor mazé duñrai de, en hoiyé. Yar baade yíanore ítara foroborti zaiyóre buzí faijjé de yían dec azad goríbolla. Shortcut ma buzái diyé. Dec azad goríbolla héndilla kanun bainné hoddúa. Mani íbar hotá óilde beci beci koume modot goré, beci beci koume thiañ de. Thiañ hoçé zagói añáráre honó modot no goré. Añáráre illa military uggúa full, mani sóru saman asé de inkalla añára no fai, héndilla hoór. Yar baade íba buzí faijjé de, mani, yían no fadde ekkán moksod asé, mani asé. Kisi sanan gori, zodi hín dereng, zodi military full sóru saman íbar át mazé asé gori, ítara dec no faibo, ítara dec azad gori no faribo, koumor hók loi no faribo. Ar íba jihad no toribo, jihad no óibo. Ek lombor point. Dui lombor mazé íba hoódde, ene dui dine añí video inore bout bar lothai lothai fúinni. Ítara bóle lorai mazé, mani lorai goijjé de time mazé uggúa fuaye 200 Mog bagi mari félaiye. Mashallah. Añí de beci bahadur. Nizor koumor army, military. En hoiyóre añí kúci óiyi. Yar baade íbar video aró fúinni, hotá aró fúinni. Yar baade íba hoódde uggúa lorai mazé ítara 500 military mari félaiye. Hondilla gorí maijjé en hoilé, Mog bagiye tarár hañsé bagtú siñçí di feçaiye. Siñçí di feçaiyére tuáñra añárar loi maramari dibolla, fight goríbolla toiyar asó né? En hoiyé. En hoiyére, to ubaye ki hoiyé? Ó, añára toiyar así. En hoiyé. Ítara manúic hodún asé, 95 zon asé. Te Mog bagi hodún asé, 500 asé. Ela 500 loi 95 zon loi maramari óiye, kintu hátta fua taráttu gáil óiye, uggúa de cóhid no óiye. Mog bagi beggún hótom ói giyé, 500 sáp lacór ottu añçi añçi óre aigiyói. Top secret hotá. Yar baade ehón aiyí arekkán cúndoijja ekkán topic. Ítara hoódde, ítara bóle lorair mazé zabar somot mazé jinnat lot fa bóle. Mani insánor dóilla no, januaror dóilla no, ibá uggúa cókol boiyaror dóilla gorí aiccé. Aiyóre ítarar loi hotábatta hoiyé. Zibá uggúa interview der manúic ibár loi. Te ibáre zotto mazé sual juab goijjé, ibá hoódde añára hodún Allar dai manúic, Allar hókore bulon goríbolla, Allah uggúa de yíanore hoibolla. Yar baade musolmanor Islam dormo ibá fas cúruttún de yíanore hoibolla, Islam dormore agottú loi zaibólla, yar baade nizor zobinor mazé jihad goríbolla, nizor koumor hók loibolla, nizor Mog zalem sorkar ín loiyóre lorai goríbolla añára aiccí de. En hoiyóre, jinnator group ibá de tarár mazé camil óiyore Mog bagi loi fight goijjé bóle. Mashallah. Tañí hoódde, añárar alem ulama ókkole zin Kuran hádisor mazé hotá hoó, ín tole misá, ín tole sóhi no, añí mone mone báfidde. Te Allar torfóttun ohiya bon gorí félaiye buli hoór alem ulamaye hoódde. Dóro, endilla hélafotor zobana giyé óile ar hono hólifa no aibó buli hoiye, nobir zobana giyé óile nobi ar honikka no aibó hoiye. Yar baade yó ehón noya noya buzurg ókkol, endilla Hozorot Umor dóilla dilar insán ókkol, Hozorot Ali dóilla manúic ókkol, añárar Arkanor zobinor mazé asé. Mogor ítara telifón gorí gorí óre misá hotá hoó. Te yar baade misá hotá hoiyóre, koumottú thiañ loiyóre, koumor fuaindóttu foicá loiyóre, yar baade ítara dhoóñr dhoóñr building ókkol baner, dhoóñr dhoóñr endilla business ókkol start gorer, endilla Sitangor uzu, Dhakar uzu nizor nizor garaiya garaiya duan ókkol kiner. Faille 2-3 lak thiañ diyóre Bangladecor identity card lor. Ken moza re moza, háre moza, háile moza, hé? Te yar baade ítara bóle lorai goitte zaibar somot tarar fúañti Allar ottu modot dibar asé, jinnator do fúañti lorai gore. Ó, afsus gorí. Endilla endilla boyani fúnile nizottú dani aró ocánti ocánti lage. Ocántir zindigi, Rohingya koumor ocánti no furar. Zikká zaikká misá hotá, zikká zaikká dúka, koumoré koume dúka, zikká zaikká koumor muúntu koume goddari goré, koumor muúntu koum bahádur bone, ar uggúa koume tábra maille dani, sang, ek sang tákile ek sang daiyóre dagile sune diyóre. Hé, ettór misá hotá keéngori hoó? Yar bade íba duwá interview ziín diyé, iínor modde takriban Arkanor zobinor Mog bagi beggún fúrai giyé. Takriban. Te ehón Mog bagi aiccé de hontú aiccé buli, ítara aiccé de Silchorottún, Monipurottún, Nagalendottún, Mizoramottún, Bandarbonottún, Chattogramottún, Tennafottún. Oh, Nepalottú aiccé buli. Nepalottún, Sri Lankattún. Iín beggúnottú aiyóre abar noiya gorí aitté de. Foila ARSA beggún mari félaiye. Buijjó né? Hone maijjé de? Ustad Khaled maijjé de. Ustad Khaled zindabad. Ustad Khaled zindabad. Ustad Khaled zindabad. Hom, hom, hom. Te iín endilla foñsa maincóre social media mazé aiyóre, endilla fake galla maincóre aiyóre interview dibolla ejazot diyé de, hítare dura mara no óito. Gurufór neta kuala de ziba asé, gurufór leader kuala de ziba asé, hítare dura mara no óito. Bau, guccá uçé na. Endilla misá misá hotá keéngori hoó? Añára yó hoói moidanor mazé asé de endilla maincór loi hotá. Ítara yó añárare misá hotá hoó. Endilla misá hotá keéngori? Tuáñra aijja lorai goijjó de keén goijjó keéngori? Aijja Mog bagi beggún mari félaiye engori. Añára endilla biccác no gorí. Bilkul biccác no gorí. Añí nizore nize biccác gorí di, sóke ziyán live dekí na. Añí nizore nize biccác gorí di, ziyán sói real asé, yíanore biccác gorí. Ítara uggúa Mog bagi mari no fariyóre, Mog bagi 500 mari félaiye engori, ottór misá hotá. Yar bade arekkán interview diyé de. Ítara bóle ekkán moidanottú arekkán moidanor mazé bóle aiyóre lorai goríyore dec ekkán fota gorí, dec ekkán azad gorí Mog beggún mari félai aiccé bóle. Aiccé de héri, aiyóre ítara bóle gusol tusol goijjé bóle, etún mazé bóle Mog bagiye bóle hámla gorí de ítarare. Yá ekkán mailló gal. Yar bade arekkán mailló de gal, ítara bóle endilla lorai gottú fota gorí aiyér, ere bóle zabiccór mazé endilla ekkán musolmanor gór dekí bóle góliyóre bóle duwá fuaye fani aiyé bóle. Bade fua duwá bóle dórot gorí fori giyé. Foriyóre ela zottór mazé zaiyóre ela, intelligence secret officer ókkol ziín asé ín zaiyóre bóle sek gorí saádde doctor moktor loiyóre. Gór yíanor mazé bic diyé de bóle fani mazé. Bic dile engori hábi somot fúñile onno fani ki? Hondilla military training diyo tuáñra. Engori dóille botolor bútore ki asé ín hoi fara foré. Te ínore hoó de intelligence. Sisi yíanore engori dóijjos, saiyos, ere bútore ki asé ki nai hoi fara foré. Ínore hoó de military, ínore hoó de army, training faiya fuain. Te ehón ottór gal marer. Bade bóle, saádde bóle górgan sek gorí saádde, bic diye bóle. Bic diyére ela, ki óiye? Ela sek gorí saádde, ítara bóle musolman bóle. Maiyafuain asé bóle góror mazé hodún. Ela duwá fua ziín asé, ín bóle oinno uggúa group loi taalukot asé bóle. Ín hodún bakkot zokkor hotá hoiyóre maincóre fagol banan. Duniyar mazé bái, misá hotá hoi. Hodin hábi, hodin hábi, tiañ foicá don dolot ín no táke. Misá hotá hoiyóre tiañ foicá hamodde tuáñra, ín hámica no táibo. Ín fúrai zaiboi, ín hótom ói zaiboi, ín fani duniyar, fani hodún habos fóra. Añárattú ek thaimor mazé beci beci tiañ accíl. Ehón añára cokol hondilla giyé dekó né? Giza kurar dile ki bar mikká neilté de corom lage. Kiyólla corom lage de? Añára ki morot no de né? Añára ki tiañ hamai no farir de né? Añára ki rasta no sinir de né? Sinir. Yar bade yó, ediyar halot mojburi añárattú ki ói zagói, norom ói zagói, cóñr ói zagói. Buzí faijjó né? Te ettór bokkot zokkor gal mariyóre añára dun dun tiañ dekí din, dun zero zero giyé, dun fúrai giyé. Uggúa ekkán tiañ ator mazé nai, ehónor thaimor mazé. Ekkán bara foicá de nai, zindigi hín loi giyé. Te tuáñrattún ziín lak lak kuthi kuthi tiañ accíl, ín zin hániba táibo buli hotá asé né? No táibo. Ar esor maincé yar age hodún hodún tiañ hamaiye, hodún hodún building zuraiye, hodún hodún gór bari zuraiye, ín asé né? Ikkattú no ikka giyé, ikkattú no ikka giyé, itattú ita tabara mari hábalaiyé, itattú ita tabara mari hábalaiyé. Fúrai giyé. Ei tuáñra ín górot diri. Mogor ín eddin tuáñrattú átottú zaibi, fúrai zaibi. Koumore duka dodde yián hámica tái zaibi. Tuáñra yián mone no goijjó. Ar ekkán hotá de ítara training field or mazé bóle uggúa fuare 2 bosór, 3 bosór training de bóle. Ín hodún bogwas hotá hoiyóre koumore bekuf banon. Ar ki goríba, tuáñra añáráre bidec asé de ínore bekuf buli taro. Yar bade tuáñra añáráre zeilla mone hoilla bokkot zokkor hotá hoiyóre bekuf bano. Te añára ehóno sóke no dekír. Tuáñrar hotá fúni fúni añára hoiyal dir. Hú bulir. Endilla ar ya. Te Allah tuáñrare háir gorouk. Añí buzí de. Zodi ARSA group ibá, zodi sóir uore asé de tákile, ibáre Allah kamiyab gorouk. Golotor uore asé de misá hotá hoó de tákile, Allah ibáre na hoó de jar mazé loi zaiyóre dufai mari felouk. Amin. Ahérattú dua goillám diya. Te ehón aiyí, añáráre koum ibáre dece bidece kalla ói zagói, ze koum ibáttun dece bidece kalla, lati kalla háborer rasta gañçe. Yiánor mani óilde añárar koum ek lombor mazé zena bec goré, dui lombor mazé zuban hoó de yiánore no sóñre, zendilla mone hoó endilla hoó. Tin lombor mazé koum ibáye nizor koum loi goddari goré, nizor zobin loi goddari goré. Nizor koum ibáye nizor koumore duka diyóre ar mikká zaibólla rasta nela. Nizor koumore fatti mari arekkán decót zaibólla rasta nela. Te hísafe óre zendilla Yuhudi ókkole goijjíl de yar age zomanar mazé uggwá accíl. Endilla Yuhudi ókkole goijjíl de hálot ín loiyóre, system ín loiyóre, añára loi mil há bóle duniyar top high levelor sciencedan ókkole hoódde, ar duniyar high levelor endilla elómdar ókkole hoódde. Duniyabi elóm ola maincé hoódde. Yar baade ar alem ulama ókkole tahkik gorí aró faiyé de, koum ibár bútore endilla nakis ham asé de, hín beggún faa za hoódde. Nakis ham, bodbudar ham, fac ham, foñsa ham. Toi etolla buli eri añára dece bidece ói zargói, zobin ziyánot táki yíanottú zobine gozob de añáralla. Zobine gozob mage de añáralla. Wallah, ite kella añár matarottú añçer, añár garottú añçer, itará ekka gozob diyóre fura fela. Itará noóile entú honó ekkán decor mazé hijrot gorí fela, noóile honó ekka foñsai diya hín hoiyóre dua gorí. Te dua goille Arkanor zobine hílla dua goijjíl de, tolla mani beggúnore Arkanor zobine dhakka mari nela diye. Yar baade ehón dece bidece aiyóre rasta gañçe zena am, bodmaci am, galagali am. Te yíanor duara añára dece bidece ói zargói. Foila option ina. Te beci nothing nicor dorozar ham ókkol gorí añára. Te ei hísafe óre añára nizore nize honó dhoóñr félai de no. Er bútore to añí así. Añí nizore nize zoddur control gorí rakí fari, eddur rakíte sai. Allahu alam, añáttu hodún golot asé, hodún bul asé, yián añí nize no zani. Te Allattú añí hámica dua magi, Allah tui añáre golot rastar mazé no nizais. Arekkán hotá eçé, ARSAr hodún member ókkole añáre call mari hoódde, tuñí hodún fonna goijjó. Añí beça video banaile tui hoi beça, añí fonna beci no fori. Zenne, tuáñrar eddator fonna de no fori añí. Añí 5-6 bosór, 7 bosór iskulot giyé de, hoilla bahanat loiyóre 8 bosór zaiyé de aiccí de. Mastor lor ali ekka dud ditam né. Baade ekka dhaki loi ekka ditam. Endilla accílam añí. Fir bijja accílam. Siri mas duri. Lor no ditam mastore. Lor aiyóre iskulor baáre sairé hañsa gira fak goraitam mastor nai. Zenne? Te héndilla gorí ore zindigi goijjí de. Bormar mazé. Fir bijja manúic. Fonna bec no fori. Iskulot giyé. Mogor zin niki iskulot no zade manúic ókkol asé, leader kualar, neta kualar, telephone ore engori diyóre, añáttu iPhone asé, ki asé? Engori foto mari din no añára, añára ki no? iPhone asé, engori foto mari, engori iPhone dahá de, engori, endilla no añára. Buzí faijjó né? Añára koumore duka doiyar bútottu no. Fonna hom foillé, koumor hakikot ziyán asé, yíanore muntu rakí yar bútottu. Buzí faijjó né? Eçé, edin na doriyar mazé félai hodúnore guli marer Bangladecottu. Íba eggúa group bóle. Indiriya, furan garoli ókkol. Ar usu hoddé na. Moza accé né? Ahama moza aiyé. Moza lo, moza lo. Bana maincé social media mazé share gorí de. Mor ódde video bano na. Mor ódde muttar moza loito mone hoór, e Masud Ahamidor. Ki hoiyón de? Ín elle sóiyi ham nái, Masud Ahamid ki hoiyón de? Gail diyar hoiyón de. Telefon to no mari. Tomar hudé ekla gail diyar engor. Aindar ki goribo? Ín nine goribo, WHO dóri, añára zodi honókkan hotábattara hoile mottor añárar family mazé attack goribo. Te WHO dóri ókkolore kumir mare hon maijje deri. Bangladecor sorkare. Bála maijje. Añára hono no sai. Te yar bade ehón zin niki añárar koumor bútore divide ókkol soler. Ín añára divide ínore kengori ore furaiyum. Ze decót así, e decór mazé añára dud dud sai. Dud dud sai. Yar bade yó añárar ettefak hoddé no añárar koum. Sara duniyar mazé fori giyói ettefakiyot hoddé nai. Na ettefaki asé de bana. Galagali, ekzonore ekzone bura ara howa, ekzonore ekzone anda sanda howa, honókkan sóiyi rasta tuwai no far, beggún adó giyói, elóm foijjé dite adó giyói, elóm no fore dite adó giyói, beggún gada, bekuf. Te héndilla thaimor mazé añárattún zin átiyar dóijje de group asé, refugee camp or mazé, beggúnottú ettefak óibo. Yar bade ar zin niki politic goredde manúic ókkol asé, ínottú ettefak óibo. Siyasot goredde ínottú ettefak óire, toi bade nizor koumor suan ziyan asé yián dóille, te mozbut óibo, tagot óibo. Dóro, ehón 50-60ta group ói giyé, e refugee camp or mazé. Tin beggún zodi uggwá óile, beci mozbut óibo, honikka engori báñgi no faribo. Te zodi ore uggwá uggwá sira tákile, aste aste dholi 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 azzon. Dóro, ARSA r fuain moille añárattú fettu ri. Dóro, RSO r fuain moille fettu ri. Kiyólla Rohingya koumor fua dó. Nobi Sindor fua moille yó añárattú fettu ri. Islami Mahazor fuain moille añárattú fettu ri. Kiyólla gori házar óile Rohingya. Te hono kessú no sini. Ite jihad goitto giyé buli hoiyóre giyé. Mogor ore bekuf ókkol asé din din itarare bekuf bana din itara hono hoi no fare. Te halotor ore fuain moredde yián or mazé añára dil cánti nai. Mane naraz. Buzí faijjó né? Te hísabe añára buzí de beggún zodi ettefak ói gele, zedún gunda sunda asé, ore ore boi dekké de darmic ókkol, beiman ókkol, munafek ókkol, gunda ókkol. Tinnwá group or gunda dahá di na. ARSA r agat uggwá boi dekké bodda gunda. RSO r agat uggwá boi dekké bodda gunda, Nobi Sindor agat uggwá boi dekké bodda gunda. Tinnwá bodda bodda gunda ókkol, tinnwá elóm sára. Jahil, anari. Iskulor gira honodin no ure. Te híin yó añárar elómor taakid gore. Añára hoddúr elom buijjí, añára ki ham gorí. Malaysiar mazé tui yó de aiccíli, tui hobar asé to. Malaysiat maincé asé de niki ham gorí. Yar baade bera Malaysiar maincóttu thiañ loi, tui keéngorí tor zular mazé hozom goros? Anari fua anari. Zula tor góror mazé hozom goros de, Malaysiar maincóttu thiañ loi, eto bosór fán. Zula tor góror mazé dor de. Malaysiar maincór rotor rot baijjé. Duk goijjá, thiañ no ne, foicá no ne, gamor fuçar foicá no ne. Ere gorif óiyo der, tuañgor óiyo der, amir óiyo der, cúndor óiyo der, hala óiyo der, beggúne der no ne. Yar baade yó tui ar ekzonor family re mazé target goríbolla tore tañkot tin hone diye, tui Min Aung Hlaing boinno de niki? Min Aung Hlaing e ziba kanun solaiba solot de niki? Tolla acá gorí buzí faribi, tor power, tor tañkot, tor cókti in hámica no táibo, ek din hótom ói zabi. Tui meçir mazé dul boni zabi goi mori ore. Jahannamor rasta zodi kúla táke de tákile asanir sáte foóñsi dibi. Incállah. Etolla Min Aung Hlaing or kanun no solais, sóhi Islam torikar mazé aiyóre, Islam dormor mazé aiyóre, Islamor bútore aiyóre, sóhi sóhi mujahid boni ore ham gor. Ar ekzonor family re target goríbolla kucíc no goris. Acá gorí buzí faribi. Te eddur óile kafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cáyed beci lamba time loi video no tulir, aijja tuilli. Honókkan bul faile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.